Sunday, celebrate the night. Deuxième édition. La superstar est là. Thank you so much. 1, 2, 3, let's go. Turagejeje murakoze cyane. Sa? Okay. Let's go. I think you can put it back first. Mtoto wa mama Rita amekuja kwenye mtaa ameleta so much. First it. Thank you so much. Too much. Cause I love you so much. Oh, too much. Cause I love you so much. Nilimuona barabarani akiwa na wale rafiki zake, nikamwita omalikia, nikalalamika, nikasikika. Watu nikamwomba promise na kuomba nikubalie, uniwe radhi, mimi niwe wako wa milele wewe. Baby come bring me a water, me a word to drink. Foto amako juu twese mtambule tuirimbe twese buhoro buhoro, sivyo? Turimbane na love. There you go. Love in a hurry, you good. Okay, 1, 2, let's go.
kabiri umpinduke urya umutima aho kwisa ariko bimeze urya umunani ndicakunda wabona umukosheje Abarire cyane. isi nawe uri perfect cyane kuri ki thank you so much baby soyez joyeuse et surtout quand vous êtes avec moi baby ndagukunda ukuri komeza umumeshane kuko ngukunda cyane bakubwira ko ikirara gihebuje niripota nirivana la costa beach mama la costa bakugeza no ku bagore b'abantu baguha iki sengimanana niwabona ngukoshereje umbabarire cyane kuko kwisi nawe uri perfect twese Yewe nawe turi abantu. tene Baby, soyez joyeuse. eti Et surtout quand vous êtes avec moi. 1, 2, 3, let's go kukundu kondi nakukundu kuri komeza umumeshe she's my love she's my love she's my love she's my Okay. Trabajanya. Wanasema kwamba kama lini, wakasema kwamba nitaishia kuwange, nikazidi kuoka, wao wakazidi kutoka, ona sasa matunda wananioniage. Let's go now, let's go now. Follow me, follow me, Africa Sambo, follow me, follow me, follow me. Bring me glory, follow me. Sakura my best friend. Nikipiga mmoja waruka, nikipiga mbili unajiuliza Baba. Beta gani? Nini hapa ni? Kwani kwa? Amoko
Instagram, babibonye bashingitwe imitima y'abakobwa iroroshye iyo bakunze baba bakunze ukabona n'umwakwitayeho uramufata yashatse ukabanguka ukamwoza mu mwanya munikeya kuko hari abandi benshi bawushaka Thank you so much. S'il vous plaît, on applaudit.